Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib peb dua ib zaug ntxiv nyob rau saum fuab saum cua. Zoo siab kawg nkaus mas yog li ntawd hnub no kuv mus thaij tau tus tshuaj no los qhia rau peb sawv daws tau siv tau yos ua ke tsuas ntxiv mus yav tom ntej. Mas yog li ntawd kuv yuav thov caw tag nrho tsoom phooj ywg tsis hais nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb, tsis hais nyob teb chaws Nyab Laj lossis teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, teb chaws Phab Mab, teb chaws Australia, ntau ntau lub teb chaws, nej tig rov qab los nrog kuv kawm thiab peb yuav sib cawm kawm txog tus tshuaj no. Kuv yuav qhia rau peb lub vib thim peb siv seb tus tshuaj no yog siv zoo li cas thiab. Thov caw nej qee nej lub sij hawm los nrog peb kawm ua ke es nej thiaj yuav paub mus siv rau yav tom ntej thiab pab rau nej lub cuab lub yig, pab rau hauv nej lub neej. Tsis li ntawd muaj ib txhia kuv yuav thov txim tag nrho rau tsoom phooj ywg yog, vim hais tias peb muaj ib txhia peb haiv neeg Hmoob nyob rau pem toj roob ces lub neej kuj txom txom nyem kawg nkaus, xws li tsis muaj nyiaj txiag los pab rau lub cuab lub yig tej thaum peb raug mob raug nkeeg, noj mov ntsuag kua muag ua lub neej lwj siab ntsuav los tsis muaj daim nyiaj mus kho mob kho nkeeg nyob rau hauv tsev tshuaj lossis nyob rau hauv mob. Tej thaum ces peb kuj paub paub lawm thiab tab sis thov zam txim rau tsoom phooj ywg uas nej twb paub paub lawm, nej ho tsis tau muab thaij qhia rau peb sawv daws tau siv no los thov zam lub txim pub rau kuv. Mas kuv yuav muab thaij coj los qhia pub rau peb sawv daws tau siv tau kawm ua ke mus rau lub sij hawm no thiab. Mas yog li ntawd thov caw nej tig qee lub sij hawm los mus mloog, kuv yuav qhia peb siv seb nws yuav siv mus kho yam mob zoo li cas. Tshwj xeeb kawg nkaus tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj, ib txhia hu ua kab yeeb tshuaj, ib txhia hu ua ntoo tshuaj npuas, peb ces peb hu ua ntoo tshuaj npuas. Tus tshuaj no tshwj xeeb tshaj plaws thiab tus tshuaj no nyob rau tim tej roob tshav twm lossis nyob rau yus tej tog vaj tog tsev tej thaum nyob rau tej qub liaj qub teb nkaus xwb, nws tsis yog mus nyob rau hav zoov hav tsuag nyob rau hav zoov loj. Tus tshuaj no nws nyob rau tim tej roob tshav twm nkaus thiab nyob rau yus tej qub liaj qub teb uas yus luaj teb tag es yus ua ib cim puas qoob loo es nws fab fab tuaj nws thiaj tshwm muaj xwb. Mas tus tshuaj no nws daim nplooj zoo li no thiab tus kav nws kuj ntsuab ntsuab li no, thaum mos mos thaum me ces nws kuj zoo li no xwb. Phab hauv los yeej ntsuab ib yam li no, phab saud los nws ntsuab ib yam li no, daim nplooj mos ces nws kuj daj daj. Tus ntoo los kuj txaij txaij zoo li no thiab, tus ntoo kuv kuj thaij kom nej pom meej meej nej paub zoo zoo. Tus ntoo no twb yog loj kawg nkaus, hom ntoo no nws tsis loj tshaj plaws li, thiab nws kuj tsis siab tshaj plaws li. Qhov nws siab tshaj plaws nws tsuas txij tsev rov qab los hauv, qhov nws loj tshaj plaws no ces nws tsuas yog loj luaj ncaj npab rov qab los hauv thiab xwb. Nws kuj tsis muaj qhov uas yuav loj tshaj no ntxiv lawm xwb. Nej nco qab ntsoov tias tus tshuaj no nws kuj txiv txiv ib yam nkaus li cov txiv quas pias uas luag hais tias cov miv txiv quas pias, txiv txiv taug ntoo ntawd thiab xwb. Yog nej saib kom zoo zoo thaum nws loj nws laus lawm nws ua pob thiab txaij txaij zoo li no na tsoom phooj ywg na. Mas tus tshuaj tus ntoo no yog nws yog tus ntoo uas kub hnyiab, tshuaj kub hnyiab, peb hu ua tshuaj kub hnyiab. Yog piv xam tias yog koj ntog tsheb lossis koj tej me tub me nyuam raug dej kub hlab pom lossis hais tias raug kub hnyiab mus kov txhoj pob es nws mus kov tawg es suav tawg ho kub. Peb cov nyob rau teb chaws txom nyem ces peb kuj ua noj ua haus los ntawm lub qhov cub ces peb kuj siv kov suav tawg nkaus xwb ces yog tej me nyuam ntawd kub hnyiab ces koj tsis pom qab yuav muaj yam tshuaj dab tsi ces koj mus muab tus tshuaj no coj los tsoo de cov nplooj los tau, lub ntsis los kuj tau, coj los tsoo ua kua mos mos li. Muab cov kua ntawd tso, cov kua ntawd coj los pleev na yog koj qhov kub hnyiab ntawd thiaj yuav zoo sai rau koj, thiab thaum nws zoo lawm nws yuav tsis muaj caws pliav loj loj rau koj. Tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, txawm yog tias kuv qhia tau zoo thiab tsis zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv. Kuv siv kawg nkaus kuv lub peev xwm los qhia pub rau peb sawv daws. Mas muaj ib txhia phooj ywg nws lawv kuj txawj kawg nkaus thiab lawv kuj paub kawg nkaus tab sis lawv hais tias lawv tej tshuaj uas lawv kawm tau lawv yuav cia nyob rau hauv lawv lub neej, lawv yuav tsis pub rau leej twg tau siv tau paub hlo li. Tab sis kuv tsis zoo li ntawd na tsoom phooj ywg, kuv muab qhia rau peb sawv daws tau siv tau mloog ua ke. Tog kuv hais no vim muaj ib tug phooj ywg nws tau thaij ib qho xov xwm thiab nws tau mus saib tus niam ntxawm tau kub hnyiab, xws li tias tau yim lub hli los yog tias tau yim lub xyoo lossis xya lub xyoo lossis xya lub hli no, kuv kuj nug tsis tshua nco qab meej lawm. Mas Tus niam tsev no nws kuj tsaug txom nyem kawg nkaus, nws kuj mus tsis tau qhov twg li, hais tias tus txiv thiab nws lub neej kuj txom txom nyem. No tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb ua neej nyob tus kuj muaj muaj los kuj muaj, tus kuj txom nyem los kuj txom nyem tiag. Ces kuj tsis tau mus kho ib zaug nyob rau tsev tshuaj tsev kho mob, thiab kuj tsis tau coj mus khav saib nws yog tais dab tsi ho ntev tag npaum no nws kuj tsis zoo. Tab tus tij laug ntawd nws ho tsis qhia meej seb yog tias yog ua li cas txhais kav taws ho kub nyiab li ntawd thiab. Kuv xav tias yog me nyuam yaus mas ntshe tej thaum nws yuav txoj pob, tab sis nws tus laus tej zaum ntshe yog li cas ho kub nyiab sab tag npaum ntawd. Mas yog li ntawd, kuv zaj video no tshwj xeeb kuv yuav xa mus rau tus tij laug ntawd. Yog tias koj pom lawm thov koj muab xa mus rau tus niam tij ntawd lossis tus niam ntxawm ntawd. Koj kom tus niam ntxawm nws mus nrhiav tus tshuaj no coj los qhwv, tsis yog coj qhwv, coj los tsoo kua, coj los qhwv tej zaum yeej tau, coj los tsoo es muab coj los tso cov kua ntawd coj los pleev tso rau ntawm txhais kav taws ntawd kom nws thiaj zoo sai. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yog tias ua kev txhab lawm es tos nqaij liab ploog mus los, mus muab coj los, nej mus de kiag cov nplooj no, lov kiag ib cig kom mos mos lossis ntawd cov nplooj ntsuab ntsuab ntawd coj los sub saum nplaim hluav taws na yom. Yog tias peb tseem ua noj ua haus los ntawm lub qhov cub ces muab coj los sub saum nplaim hluav taws, kom cov nplooj ntawd nkig nkig thiab nej muab coj los zuaj kom mos mos zoo ua zoo nkaus li cov hmoov ces nej thiaj yuav muab coj los nphau rau lub qhov txhab ntawd ces nws thiaj yuav zoo na tsoom phooj ywg na. Nws thiaj yuav zoo sai heev rau nej. Tag kuv hais li no, peb kuj siv los ntau kawg nkaus lawm thiab. Yog kuv tsis tau siv zoo ces kuv yuav tsis paub qhia rau nej. Kuv hais li no, nyob rau ntawm peb zos muaj ib tug tub hluas nws tau ntog tsheb, lub tsaj cua tau kub lossis lub oov xam ntawd tau kub, nws txhais kav taws ntawm lub pob laub taws sab kawg nkaus tau ib lub hlis tsis paub zoo li. Ces kuv hais rau nws tias, thiab kuv nug nws tias koj txhais kav taws yog li cas koj qhia rau kuv, koj qhia kom meej meej kuv paub tus tshuaj yuav kho tau zoo sai heev rau koj. Nws hais tias kuv dag nws. Ces kuv tias yog tiag kuv yeej tsis dag koj, ces nws tau qhia rau kuv tias yog kuv ntog tsheb es kuv ntog ua ntej lub tsheb ntog qab los nws thiaj hlab txog kuv pob laub taws. Kuv tias mob tau ho ntev, nws tias tau ib lub hlis ntau no lawm pheej tsis zoo. Ces kuv tias sab dhau lawm. Ces kuv twb muab tso rau saum Facebook, tej zaum nej twb pom, ib txhia nej kuj pom lawm tab sis tej zaum ib txhia kuj tsis tau pom thiab. Ces kuv hais rau nws tias yog li ntawd kuv paub tus tshuaj zoo, kuv pom ntawm no muaj ib tsob tshuaj kiag zoo kawg nkaus, hmoov zoo kawg nkaus tam sim ntawd nyob kiag ntawd los thaum ntawd yog peb mus saib lawv ncaws npoov lossis ncaws npas nyob rau ntawm lub txhav npas, ces kuv ntsia zoj ntawm ib phab ntug ntawd muaj kiag tsob yog tsob no. Kuv tias koj mus muab kiag tsob ntawd coj los tsoo, tso cov kua coj los pleev ces yuav zoo sai heev rau koj. Nws tias ntshai kuv dag nws, ces nws tus txiv hluas na yom, nws tus txiv hluas tab sis yog kuv tij laug thiab, nws tias yog kawg nkaus kuv kuj siv tsob ko zoo los ntawm. Thaum kuv kuj ntsib qhov ntawm no kuv pleev ces zoo du lug twb tsis pom muaj cawm pliav nyob qhov twg li. Ces nws thiaj mus muab coj los pleev tau tsis ntev xwb ces nws txhais kav taws cia li zoo lawm thiab. Tus ntsoj ntawd nws zoo no, phaj hauv no npliag npliag ntsuab ntsuab li no, tus kav mos mos li no, thiab tus nplooj thaum mos ces tus nplooj kuj daj daj, thaum laug ces tus nplooj kuj ntsuab ntsuab. Mas yog li ntawd tus tshuaj tus ntoo ntawd nws zoo li no ne tsoom phooj ywg, nej saib kom meej meej, nws kuj ua ua pob thiab nws txaij txaij li no. Mas nej nco qab ntsoov tias yog kuv qhia li no xwb, tsam nej xav tias kuv dag nej, tsis muaj hnub kuv yuav dag nej tsoom phooj ywg. Peb yog ib haiv neeg Hmoob txom txom nyem nyob rau pem toj roob hauv pes. Luag muaj qee tug, luag muaj qee tug luag kuj txom txom nyem, luag kuj tsis xav qhia pub rau peb. Thiab luag muaj qee tug luag kuj paub paub tab sis luag tsis xav qhia pub rau peb es kom peb thiaj paub coj mus pab rau lwm tus yom. Ces kuv zoo siab kawg nkaus, kuv kuj yog ib tug Hmoob lub neej kuj txom txom nyem ib yam nkaus li nej thiab xwb yom tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces kuv zoo siab kawg nkaus kuv yuav muab coj los qhia tham pub rau peb sawv daws tau kawm thiab tau mloog. Yog tias hnub qab nram ntsis tom ntej tom qab no yog tias koj muaj me tub me nyuam tseem tsis ceev faj, dej kub ho hlab txaug lossis ho mus txhoj pob es ho kub nyiab rau ntawm koj tej me tub me nyuam ces koj mus muab tus ntsoj no coj los qhwv xwb. Thiab qhov ntxiv kuv yuav qhia rau nej yog, yog tias thaum nej nkag mus rau hauv YouTube es nej xav tias ntshe kuv thaij pom tsis zoo, pom zoo kawg nkaus thiab pom meej kawg nkaus. Tab sis yog ntawm nej qhov chaw nws muaj ib lub chaw saib pom meej meej rau nej. Nej mus tso lub xuv uas 480 lossis yog 840 ntawd yeej yuav pom zoo heev rau nej, nej thiaj pom meej. Mas yog li ntawd thov caw nej tig los koom thiab los saib rau kuv rau lub sij hawm no thiab. Thov nej koom kev pab pub rau kuv thiab. Yog tias yog nej pom zoo lawm thov nej pab tij tam pub rau kuv thiab pab nias lub đăng ký lossis subscribe pub rau kuv lossis subscribe pub rau kuv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Es yog kuv muaj zaj tshiab lawm kuv tso tuaj es nej thiaj yuav pom. Kuv tseem yuav muaj ntau ntau zaj yuav los qhia pub rau peb sawv daws tau kawm thiab tau mloog ua kev ntxiv mus tom ntej thiab. Vim peb haiv neeg Hmoob muaj ib haiv neeg Hmoob kuj txom txom nyem. Peb haiv neeg Hmoob tsis yog haiv neeg muaj nyiaj txiag xws li luag mab luag Suav, peb yuav mus tau tsev tshuaj tsev kho mob. Muaj ib txhia kuj muaj kawg nkaus thiab tab sis yog luag ho tsis yog yus lawm thiab. Ces yog li ntawd tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog nej txhua leej txhua tus, yog li thov nej qee nej lub sij hawm tig los mloog kom tag kuv zaj tshuaj no es nej thiaj yuav paub lub ntsiab tseeb thiab paub lub ntsiab meej. Nej nco qab ntsoov muab coj los ua kom nkig nkig coj los nphoo thiab tsoo coj los tso cov kua, yog cov kua tshuaj ntawd coj los tsau rau nej qhov mob ntawd ces yuav zoo pub rau nej. Mas nej ua raws li kuv hais no, yog tias tus haum tiag tiag tsis ntev xwb, nws qhov mob ntawd yuav zoo pub rau nej. Yog tias yog nws tsis haum los kuj tsis ua cas rau nej, yog tias nws haum los kuj muaj lus ua tsaug ntau thiab. Yog li ntawd kuv tsuas los ntsib peb sawv daws li no xwb, foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tus tshuaj no mus kho tau txhua leej txhua tus ib yam nkaus.